Hello, 2020J. Na you be the first person, so make I mention your name, 2020J. Yeah, Gloria, abeg close this window for me. Be like say here that's small. So, hi, good evening, good evening, good evening. I greet everybody, everybody. I greet all of una. May God bless anybody wey dey here, wey dey watch me. May God bless all of una wey dey come share the video, like the video. If you be new person for here, that one na important thing. Make you try your best, make you subscribe to the channel. You understand? Because by subscribing to channel, na e go help you. Anytime wey information go come on this channel, you go get am. Giovanni John, good evening, everybody. So hit the like button if you know say you dey here. And today na still opportunity wey you go fit take call, you go answer, I go answer your questions. Queen Gold TV, good evening to you. You understand? Today na opportunity wey I go use am take stay pick your call, answer some questions wey you no understand. Make you share the video, make you like the video, because here na platform wey we dey learn. E no matter whether you be blogger for another channel, so far as your information wey you wan bring na quality information, no be fake news. If your information e good like Black Malik dem, Critics News, like Chi, like this woman Lilith, you understand? If you get good information, you get experience. Because they say if you no sabi drive, you no go fit teach person how to drive, you understand? So before you go talk about document, make you know say you by yourself, you don experience document, you know more about document. So today here we come, make we come learn about document. And anybody wey you get experience, maybe you go commission, you know your experience in commission, this platform you are allowed to call and educate the rest people wey no know anything concerning commission, you understand? And one thing wey we must, I wan still make we continue before we go go our topic. You know say most of us, they say if you dey sick, say you get malaria, you go hospital, you go tell them say na stomach ulcer you get. Fred Moses, thank you for your super chat, may God bless you. You get malaria, but as you go hospital, you go tell them say you get stomach ulcer. You understand? They no go fit treat you because you no tell them the right sick thing wey dey do you. So abeg, if you no get document, say you call me, you wan ask question, abeg, no lie, no pretend, explain your matter well. If you explain it well, we go get the time, we go take fit give you good explanation, you understand? Because if you no get document, e no mean say your life don end in, all is you be truthful to yourself, no be ungrateful, you understand? You go stand with truthful, no be say you go dey pretend. Talk the truth, people wey go fit help you, they go help you. Because if your mama no dey, you say you dey, if hungry dey beat you, nobody go call you say come collect food, because your mama already dey house. So share the video, make you like the video, make all your friends, make they join. Today topic wey we wan talk, e many. We wan talk about how you go fit convert this temporary residence permit, this 6 months, and the subordinato, how you go take fit change am, make e reach like carta soggiorno and all those stuffs. Today I go still explain all those stuffs for you. And people wey una get patente di guida, driving license, una wey get driving license, yeah, or we wey we still go, because me too, I am still ongoing. The laws wey they don bring about the patente and the pink sheet, which is the foglio rosa, all those things, I go still give you some explanation on that, you understand? So all those things na we wan still come talk about here today. You can go to Euro Family TV. There, if you need short video, short details, there, if you go, you go get my short videos on there. You can also follow Chidani. Chidani na one of our brother wey start YouTube way back 2018, 17, 18, you understand? He have experience because na person wey don stay the country, he get document, he don learn the laws, and he know more. So if you go there, him too dey do short video wey e go give you explanation. Like person like Crown Queen, this thing, Lily TV talk show. He also talk about documents because he don base for here at least more than many, many years, and he don still educate himself. You understand? All those people, if you go there, you go fit get, like my brother Black Malik and Official Cracker, Prince TV, all those platform, you can also get information and good stuff there. You understand? Yeah, Chidani, greetings to you. May God bless you. The enemies, they are just trying their best, but they can't. We will quench the fire. You understand? So keep on pushing. And the new bloggers wey una call say make I do some settings on una platform, I go do am, but Monday to Friday I dey busy. Na make I never do una own. Sunday I go do, but my advice to una, as I wan set, no be say if e finish, una go take me as enemy, una go come saga me, put me for una platform. Una know as una brother do. Wey, I no need any ungrateful. I need people wey dey be grateful. I go open heart. I go train you in your channel. Anything wey I suppose do, I go do am for you. Make una no reason say because of wetin happen, na make I no wan settle una own. That one na, you know say life, if something happen to you in your life, e still dey give you wisdom how you go go about. You understand? Because one thing wey my mama dey tell me every time, e say no be by getting graduation, this thing, or being a professor, or being a diploma student, na im mean say you get sense. Wisdom dey different from school, you understand? Person don, they get some, they don do, they get master's degree and the rest, but their brain, e still dey work like who wey be like say e be illiterate, you understand? So use your wisdom, make you turn to a human being. If you no use your wisdom well, you go turn to animal. Hit the like button and let's move on. This channel, we learn, we learn, but if person fuck up too, abeg, make una still let us treat the fuck up, you understand? Adu Sapon, abeg, make you too, you try, make you stop. Because me, I know you, Adu Sapon, say you never get document. So Adu Sapon, abeg, go, make you follow up with that your lawyer, make e help you, make you get your document. My brother Adu Sapon, na my advice to you, you understand? So Adu Sapon, try your best, make you get your own document. Open your heart. If you open your heart, Adu Sapon, I bet you, God go bless you with document as he don bless. Every day, me dey talk to people wey dey never get document, say pray, make you happy. If you see say your brother don get am, make you follow am jolly, make you follow am happy. God go still bless you, make you get. But if you dey lie, dey pretend, dey envy, God no go ever and ever and ever let peace reach your hand. So Adu Sapon, abeg, stop those pretending and focus on your life. You understand? Chidani, may God bless you very much. All the people wey dey here, may God bless una. Una hand go touch una document, because there are some, they dey shout say senatorial, senatorial. Even them, they no get sojourner to do, but they dey shout. You understand? This senatorial, e don open. Adu Sapon, make you sef go apply for the senatorial. I think e go help you. If you try, maybe your lawyer go fit help you. Make you sef get am. So Adu Sapon, shout out to you anywhere you are. Yeah, this one we just use am come pass. So make we go to the driving license issue. Hit the like button if you know you are here. If you know you are here. Joshua John, yeah, good evening to you. How, wetin dem dey call am? Success. Greet success for me. This one, he said, driving license and pink sheet, the rules are still changing. You understand? The new European Union regulation are also valid in Italy. So now European Union, they don bring a new laws concerning this driving license and the pink sheet, which is Foglio Rosa. They don change some things inside this Foglio Rosa and the rest. So today we go talk about this. He said the licenses, following the coronavirus pandemic, the European Union changed the driving license rule. As I said, the European Union don change the laws. You understand? So he said, as Valerio Platia, driving school owner, na him be the driving school owner, which is Valerio Platia. He said, explained, if the license expire between 1st of February 2020 and 31st of August 2020, it is valid for 7 months. So if your driving license, your patente di guida, e expire from 1st of February 2020 till 31st of August 2020, he say it's valid for 7 months. And also, 7 months after expiry date. Instead, if it expired on January 31st, 2020. So, for example, your patente, e expired January 31st, 2020. The license is valid until the end of August. You understand? So, you wey your patente, e expired in January, the patente is still dey valid till August. You understand? So that's how it is. Una wey una own expired around February, 1st February 2020 and 31st of August, all those ones, you understand? That one, the 1st of February own, you go move to 30 pink sheet. The pink sheet na im be the paper wey if you go write your theoria exam, after you pass the theoria, they go give you a paper which is pink sheet, Foglio Rosa. So he said, new for the pink sheet, which allows you to practice driving with an expert person next to you. You understand? So if you get the Foglio Rosa in Italy, according to the law, if you achieve your Foglio Rosa, you go fit buy car. you go fit by yourself buy car, or if na person car, they go put P for the car back. So any car wey you go see that P wey they don write put for the car back or front, e mean say that person e don get folio rosa. Na now im dey do im practical. But before you go fit put the car for street, you must get person wey don sabi drive. You understand? For at least 10 years experience. Na make I say before you go come out say you wan talk anything concerning all this document or anything wey you dey do, at least you have to know say you get experience in that thing wey you wan do, because with that experience you cannot teach anybody, because you no go school, you say you wan go teach people wey go school. You understand? E no make sense. You understand? So you have to make sure the expert go sit down beside you before you go ride am. If the deadline is between 31st of January 2020 and 28 October 2020, the validity is extended to 29th October 2020. So, for example, maybe your this thing, your patente, e expired around that January. You go fit still hold the patente till that folio rosa, which is pink sheet. If e expire in January, you go fit still hold am up to, what did they call it? 29th October 2020. You understand? So that's how it is. He said the authorization to practice driving issued to those who are subject to license review. You understand? So that's how it is. Maybe if you need the article, may you by yourself still read am go far, go fit still send am for the WhatsApp group. You go fit get the opportunity to get am for there. Ma check, he said, well done, bro. He said, good afternoon, sir. Okay. So that's how it is for the patente di guida inside. So try yourself, make you go your own patente di guida. Although now, because of the coronavirus, they say na unless August na im they go fit write theoria exams. I no know area where you dey. Maybe that area the coronavirus e no strong, so they go fit say those areas make they write their own now. But maybe future they can change it, or we no know. As the corona now, they say e don dey go down small small, as we can feel it wey they don open open everywhere. So now let's go to the converting of these documents issues, because this document, this sanatoria document and the temporal 6 months document, most people, we dey feel am difficult, especially people wey be like say their boss, their taxable income, e no dey reach the money wey Questura dey request. You understand? Those people, the thing dey come be like say na stress, they get into stress. This one na little advice from me to the 6 months, only the 6 months. Now I wan talk this advice about. Una wey know say the subordinato, maybe your capo no fit apply am for you because say your capo e money e no reach the one wey they need. My advice to you is, if they wan share the document give, you go try your possible best. If you know say your document to expire in that time, no look down say because that one na 6 months, so you no want am. First collect that 6 months. The 6 months, no, e no mean say if they give you the 6 months, the document e stand the same wey say you no go fit use am travel. No be so. Maybe for example, the capo wey you dey work with, e no fit do the thing for you. You understand? E no fit do for you. So you go fit use a way apply for the 6 months. After getting the 6 months, you go use that new capo im contract. You understand? Because the new capo contract, even you go fit close that new capo contract after getting the 6 months document. You understand? After getting the 6 months document, you go sign the contract with the capo. If na 2 years e give you, if na 1 year e give you, you go go, because the 6 months, if they no dey give you, e no mean say when you wait till the 6 months go expire before you go fit convert that 6 months temporal document. No, any day wey you go see document, contract wey at least 1 year, 2 years or life contract, you understand, you go fit convert the document to the subordinato or working permit. You understand? So make we no look down on the 6 months, say yes, they say na 6 months, we no fit use am travel. If you believe say the 6 months you are qualified, to me, you have to apply for that 6 months document, because if you apply, e no mean say you must wait till the 6 months go die before you go convert am. Even though they give you the document today, next day you see a contract which is life contract or 3 years contract or 4 years contract, you go fit go carry your kit in the posta, sportello amico, you go go do am. You understand? You go go carry the application and they go give you that paper. And if they give you the subordinato, you understand? Through that, you go fit use am. If you stay the country, get the 5 years resident permit in the country, you go fit still move am to the carta soggiorno. You understand? So this 6 months paper, no be paper wey be like say we dey look down onto the paper, say no, the paper e no too make sense, na only 6 months, we no fit use am travel go anywhere. No, if you get am, later your boss give you a good contract. With that good contract, you go fit convert the paper. So what are you waiting for? Maybe you go there, you go say yes, e be like that normal soggiorno. Anybody wey go tell you say him with the normal soggiorno na the same, the person e no know wetin e dey talk. That paper dey different from normal soggiorno. This our yellow soggiorno with this 6 months soggiorno wey they dey give us so, you no fit convert that one. But this particular document so, if you get am, you go fit convert am. So why you think say na the same document? You understand? Naomi John, he said, "Good evening, my beautiful people." Naomi John, you are welcome. Good evening to you. You understand? So to me, if you know say the subordinato, your capo no wan do am because maybe him dey fear, because there is some people sef wey their capo dey, him dey fear because of questura wey he wan go sign. Their mind dey tell them say maybe if they sign, maybe you go commit any crime, na their head the issue wan be. You know say all these Italy people, they still get some wey they no know anything concerning the law. So sometimes there are some issue. You know say Europe, nobody wan involve himself with government problem. So many of the capos dem, they dey fear make they no come go put themselves into black people their issue. You understand? So guys, try your best make you catch the 6 months. After wey you don get the 6 months, you go fit move the 6 months to another thing. You understand? So e no be like the other one wey we dey use. E no be like that normal 6 months wey government dey give us. This one na different one. You understand? So guys, make you make sure make you focus on that one. Make your hand touch am. If your hand touch that one, maybe you feel like, okay, I want to convert it. I have get a life contract or 1 year contract. You are free to convert the document. You understand? And people wey wan apply for the subordinato, you know say the issue, I don first talk am. Make we make sure, because this issue, many of the black, later on they go say Italy people don chop their money. You understand? They go say Italy people don chop their money. No be say na Italy people chop your money. Na make I say, if you wan apply for the subordinato, make sure your capo, the money, him get am, the money wey they need am for him account, him get am. Because if your capo no get am, he apply, that 500 euro wey your capo don comot for your pay slip say you wan use am apply for you, they go chop that money, your hand no go touch the document. Because even though you get all the requirements, your capo own no qualify, they no go still give you the document. So make we make sure for that particular place. And that place, e depend on your contract. Na im go show the type of document wey they go give you. For example, if God help you, you come get like life contract for the work wey your capo wan give you. With that life contract, you go fit move the paper wey you go get like 2 years paper. And people wey get like maybe 1 year, you understand, 1 year, 2 years and all those stuffs, na that one 1 year subordinato permit na im they go give you. But the most important, make sure say if you with your capo, una go fit go the agenzia make they check am, know whether your capo e money e reach or e no reach the taxable income, because the capo e know where if you go, they go fit do am for you. You understand? The capo e know. All Italy people, they know where if they enter, they go fit check whether e money e reach or e no reach. You understand? He said, my question is that you made a mention of contract. Which kind of sectors you can use in converting it, and it's in the same agriculture? Yeah, if you apply for the 6 months temporary document, na only agriculture you go fit use take convert am. You no fit, only those sectors wey they dey talk, either badente, all those domestic work, you understand? Na those sectors you go use. You no fit go use the other sector. Say maybe, for example, you get the 6 months for here, you wan go use am go fabbrica, take go apply, take go convert am. E no dey work like that. You no fit use fabbrica renew am. Na the sectors wey they give you, na in between those sectors you go fit pick one, take use am take renew the document or convert the document. But people wey una get that subordinato, which is the working permit own, those working permit, for example, if even you get the paper finish, your capo say e no go give you another work again, those one, e no mean say as you get the paper wey the capo say e no go give you another work, your paper don expire. No, you go hold the paper till you go find another work take renew. E no mean say as you stop that work, the paper don, they don revoke the paper for your channel. This is a notarial document. How many months or years? Because I have 1 year contract. Yeah, the sanatoria, if you have 1 year contract, is probably, I'm sure you're gonna get a 1 year subordinato. You understand? It depends the contract that you have. Then it will shows how many months or years you get on the paper. But they have one which is a temporary document. That one is only 6 months and is valid only in Italy. You cannot use that one to travel. So if you know say you need the one wey you go take travel go Africa and the rest, you need the subordinato. And the subordinato, you need capo wey go stand sign for you say yes, you wan, you with am dey work, you understand? You with am dey work. So that one you need capo. You by yourself, even though you get lawyer, you no go fit apply am unless your capo by himself e dey there. Then you go fit apply for the document. So that one too, we have to make sure it's only the 6 months temporary one. Now you go fit apply by yourself without any capo. He said, please, bro, my capo can't apply for me because he is not qualified. But please, can I apply for the other one of permesso di ricerca lavoro? If you are qualified, because the ricerca lavoro, they say if you don work in agriculture sectors or those sectors years back, and if your paper don expire from 31st of October 2019, wey you no fit renew am or convert am to any paper, you go fit apply am. So, bro, you have to check and see whether you can apply or not. Chidani said, Euro Family TV, good evening to you. Yeah. So you go fit still call 3512377125 if maybe you no understand something, maybe you wan stay talk, ask question about that, you go fit still ask the question about that. Because most of the capos, you go think say, yeah, your capo, e get, you dey work with am, e dey pay you. The pay wey e dey pay no mean say the capo e qualify. The taxable income wey they need, na im be the problem wey we get now. He said, but please, also I have 1 year. Okay. Yes, I have a lawyer and my capo will, okay. Hello, good evening. Good evening. I beg, I want to ask about this new document. Yeah. Because before I have contract, then I stopped working ever since last month, last year November in farm work. Ever since then, I have not worked. Now I have expired document. When? It expired of January. Okay, now if you want to apply, you can go to the post office and collect the kit for the application. Post office? Yes, yes. Okay. Yeah, if you collect the application, then you fill it and you return it back to the post. Okay. So the work you did in last year, you have to get the contract paper and maybe your busta paga so that, Yes, I have it. Yeah, you put all the day you want to submit it. Okay. How will I go and submit it? Where will I go? The same posta you went for the kit, that's the same place you drop it. Okay, then when I take it, then I will fill it. Yes, you fill everything, then you return it back to posta. You pay 30 euro and you still pay 130 euro for the contribution of the paper. Okay. Yeah. What about 400 that they are talking about? I don't understand that one. Which 400? They said that they will pay 400 for the tax. I don't know, unless you ask the person who said it. I don't know any 400 concerning that. Only 30 euro for the sending and 130 euro for the processing of the document. So that's all. Okay, okay. Thank you so much. But if I can use Nazionalità to take it after the document is out. Yeah, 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 yeah. You can use your Nazionalità. Okay, after I put in with Nazionalità, I can also use Nazionalità to Yeah, yeah. They said you have to show something that shows that you come from this country or this. So if you have your Nazionalità or your passport, you can use in any of them. Okay, okay. Thank you. You are welcome. Thank you. Okay. So you can also call by 3512377125. 3512377125. He said, yes, I have a lawyer and my couple will be going with me. Yeah, the issue is if you have a lawyer or is your, you guys will check whether your couple is qualified. That's all. If he is qualified, he or she is qualified, I think nothing wrong. You can start your process. MPTV, how body, how momo now? I hope say una dey fine. Greetings to you. Yeah. So that's how it is. You can also call 3512377125. Any question, this is the moment you can call and ask, not after the live video. Maybe time wey I don go work or time wey day don dark, na you go call. This is the time you can call and ask your question. Una wey dey call on that first Lyca wey end with 85. The screen of the phone don spoil, so na make I no dey fit dey receive call for there. Maybe buy a new phone so that I can place it. You guys can also call. Theory TV, Theory TV, Media Theory TV. May God bless you for your super chat. May God bless you for your super chat. Hello? Hello? Hello, good evening, bro. Abeg, low the machine wey you take dey watch us, abeg. I'm not on anything, oh. Okay, you're okay. No, I get to watch you. Yeah. Okay, sorry, sorry. Okay. I don't know. Abeg, I fit call you that day. First, maybe I wait for the, either I go Questura or I go commission. They give me a check before, and today I call them. They want to make I come tomorrow. Yeah. You dey hear me? Okay, wetin make I wan go na whether that national letter, whether I fit go with am or I will go because they come say make I come with my this thing, hospital letter. Now I say okay, no problem. Wetin make me call you na whether I go go with that national this name, no name. Any document wey you know say e dey important, wey you know say they go fit ask, carry the document follow body. Maybe you go reach there, they go say maybe carry this one come. So if you get am for body, you go just submit and give them. You understand? Okay, because the extra now they call me now say make I call tomorrow. Yeah. Next month before they go, I go, appointment for my Questura go be next month. But me, I come tomorrow first, come book that one with the hospital letter. Yeah, when I get anything wey I go hold join the hospital letter, na be all your documents wey you know say e dey important, all those codice fiscale, all those your documents wey you know say e dey important, you go carry am. Because Okay. you know say maybe you fit reach there, they go say bring this one, bring this one. You understand? Okay, my contract of this year, I no go fit hold am. Wey I don first take work before. All those, you carry any document, any important document wey you know say e concerning the thing wey you dey do, you understand? You go carry all those one because Okay. the document no be something wey e heavy wey you go say. Okay, okay. Yeah. Okay, okay. Yeah, News Emmanuel, you are welcome. First to Skate, you are welcome. He said, what about who does not have nationality passport? How to? You have to apply it. You have to get it. You have to get it. Yesterday, you know, Lily TV show, he said you that you need that nationality or passport from Nigeria, she can help. I heard that some people are also saying they are doing it, but the best place I can tell you is Lily. All those people, they no even get that thing wey they say they wan apply. So if you go give your money to one person, you chop am, na you know. Lily im dey Rome, so that one is confirmed. Na Rome im dey live. All those roadside people, if they see say person announce something for im platform, they go quick pick am say dem too dey do am. You know as our people jealousy dey their heart. But the person wey I know say he know about, because he don stay here, he don stay that Rome for more years, he know about the things wey he dey talk. So all those ones wey if they see say person report something, they go dey imitate am say I dey do am. If they chop your money, na you just know. So the best place, if you be Nigeria, contact Lily, make he support you, because that one he say he go go the embassy for you. Make anything wey you need, him with you go talk on, him go do for you. So make sure you no go let scam scam you because of this document matter. Hello? Hello, boss. Yeah. Good evening, sir. I dey watch you live. Loud your voice. You get one question? You get, okay. You get one question I go ask you. Yeah. Because yesterday now, as I went to my lawyer office, we discussed because I be put my this thing for appeal. Yeah. He come say, okay, let me choose which one, which job I wan follow. Na whether I go follow my all those humanitarian, I say, ma follow subordinate. He come tell me say, okay, I get 2 years contract. So I go tell my capo make he cut the contract, make he give me new contract. Okay. As so far as your lawyer don tell you like that, follow up with the lawyer. He use old one take process and say e no go work. And if dem don speak my capo, my capo come tell say okay, say you go give me new contract now. Okay, so that's all. So far as your lawyer don talk that way, your capo don agree, una go follow up like that. Yeah. No fear for that one. He na lawyer, so he know the process wey go dey easy for you. Okay. Yeah. All right, thank you. You are welcome. So you too, you go fit call 3512377125. Lily number, Lily number. Let me check Lily number. I don't know the one wey I get, whether na im private number or not. I don't know. Na im be the issue. Yeah, na im be the issue. I don't know whether na private number. Let me check and see. If no be private number, I go drop am. Una go fit call am. Yeah. Ma call am by himself. Ma see whether I go get am. If I get am, him by himself go call the number for una, because I no know in this thing, YouTube personal numbers. Yeah, hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. Oga, I greet you. Na me, John. Ah, okay. You know, that your former number, I dey try to, I send you voice note. You no call, the number no, you no receive the message. I mean, that guy wey dey radio for Italy here. But e get question wey I want for ask you before. Okay. For this document wey dem say make dem do so, I want, as in, na next week I get appointment with my lawyer, because my capo first call my lawyer before, and my lawyer come say make I come. But I no know, we wey dey, you know say na project I dey, I don first, I get negative. Yeah. I come request, as in, I dey wait for my appeal before, but they never give me appeal date o. Yeah. But I don't know, we wey dey project, so if you fit apply for the document. Oh, so far as you get lawyer, wey the lawyer say make you come, go meet your lawyer. Anything wey dey, you with am go talk. Him go explain. Okay, because you dey work under something and the capo don agree. So far as you dey go meet your lawyer, make you meet the lawyer. Anyhow e be, you go still let us know. You understand? Okay, okay, no problem. But wetin I beg you, make you add me for your group chat now, or that your number. You know say that one wey end with 85, I think you send you voice note before, you no come. Yeah. Again. I don't know which number you fit add me for WhatsApp or group chat or anyone. Make I for fit dey Make you message me. If you message me, I go see am. The phone, e get small fault. Na im make I no dey pick calls on that phone. So you message me. Okay, may I message you with this one? Yes, yes. You, no, no, no. That same number, I don put am on another WhatsApp. So you message me, e go come. Okay, okay. I'll message you. Okay, thank you. Eh? Yeah. Okay, ciao. Yeah, hello, caller. Good evening. Good evening. Yeah, I get a little question. I beg you. Yeah. I get my sojourn, my sojourn has expired since 2017 when they take me the third negative. Yeah. So since then, my lawyer, they send a appeal go, they send request go Questura, they no answer am. Now they come answer my lawyer, so they come give me appointment date. Now I don go thumbprint again. But me go fit apply for the document. 'Cause now me don need go Contact your lawyer, ask am. If you dey that sectors, contact your lawyer, make you ask am. But when I ask, I tell me say I no fit. But some people dey tell me say na lie, say na people like us, na make dem do the document. Say you now, you know say you get sojourner. Or no be sojourner you wan go thumbprint collect, or wetin you wan go thumbprint? Na one, na one thumbprint go collect. So the law, according to the document law, they say who no get permit in the country, you understand? And this 6 months na still permit wey allow you to stay the country, although na temporary, but na still permit, you understand? But if you dey work, you with your capo, make una talk. So far as you dey the sectors, they can try. If you are qualified, they go give you. But the reason I now say because say I need go thumbprint, say you come be like say na now I dey enter, you come be like say na now I dey enter Europe, say not possible. Because na now they wan thumbprint you because the first one they don cancel am. 'Cause I don go thumbprint day before yesterday. And I make I say your lawyer na him be the lawyer wey know the law. So as far as he don tell you say you no go fit apply am, I no fit doubt am. Why? Because according to the laws, as you they don first cancel that thumbprinting, you no join, and na now you don thumbprint new. And according to the law, say from I think 8th of March, those people wey never thumbprint, they no fit apply. So meaning say you join. Yeah. Okay, thank you. You are welcome. Yeah, one thing of the lawyers issue wey make sometimes I no dey like ma dey interfere, because most of the thing the lawyer na him know your law, your story, know everything concerning your story. So if the lawyer talk something due to your story, because if you call me say my lawyer say I no fit apply, as this brother, you know say he explain am perfect, I come know say yes, na because of this reason. Because you they don cancel your this thing, your first thumbprint. Na now you dey get new thumbprint, wey mean say na now they wan process your life again. And the thing dey say if you never get thumbprint after that March, you no fit do the thing. You understand? So sometimes if you get lawyer, e best say you go contact the lawyer and the lawyer go give you good answer. Lucas. Hello? Hello? Yeah. Sir, good evening. Good evening. Hello? Abeg, low the one wey you take dey watch because you dey on call. Low that one. I know. But I no know wetin the echo dey come. Maybe noise dey where you dey. You go comot from where you dey. Okay. Abeg, oh, abeg. Yeah, I wan see house, eh? January, I go take go thumbprint for Questura. The network, you can call back again. 3512377125. Hello? Hello? Yeah. Good evening. Kate. Yeah. Hello, good evening. Good evening. And please, I'm calling from Verona. Okay. I want to ask you some question, please. Okay. Okay, I have a 1 month contract, so because I just came to this town newly. Yeah. Verona is not up to 1 year, so I did farm work. It's just only 1 month. Yeah. So my sojourner expired December, and my document was in my city before. This is not my city before, so I transferred my document to this city, which is Verona. Yeah. So my lawyer said I will have to thumbprint again before I will get sojourner. We have to go to commission again. So I did the farm work. That was last year. Oh, just a month. Oh. Yeah. I don't know if I can put in for the document. If you like, you can try your luck on the 6 months temporary one. So you can apply it by yourself. You go to the post office. You said? Please go away from where the noise dey and listen to me well. Ilia, Atalia. Abeg, me lock the door. I'm hearing you now. You go to the post office if you want to apply for the 6 months own. You go to the post office by yourself and collect the kit and fill the kit and submit it back. Ah, okay. I just want to know if I apply with this 1 month contract, if it work. And the contract sef is not Italian man that give me the contract. You know all those, I don't know this is, whether it's Moroccan, I don't know. They use people to work. You understand? I get you, but so far as it's a contract, it doesn't matter what, either from black or white. So far as it was a contract, because the law stated a contract. So even though it's a 2 weeks contract, you have to work. So all is you just spend like 160 euro for the application. If you come, you get am, you get am. If you no get am, you go rest. Although 160 na money, but you go fit risk am, take try your luck. Yeah, yeah. Yeah. Okay. I will try. I will try. Yeah. Thank you very much. I appreciate. You are welcome, dear. All right. So 3512377125. Una wey dey find Lily number, I think they have dropped the number there, so una go fit get am. Mr. Courage, you are welcome. You are welcome to the platform. You understand? Hello? Hello? Yeah. Brother, good evening. Oh. Good evening. How are you doing? Long time. How work? Everything. And your wife? And your beautiful wife? We are doing great. We are doing amazing. Okay. Okay, sir. Please, sir, I just want to ask you because I've talked to you before. Yeah. I'm doing Badante for the past 2 years now. I have a life contract. Yeah. But I'm doing it with only 6 months sojourner. I have course, I have lawyer. So last week now, I went to meet the people that gave me the work, agency. So it's like they tried to look for the thing on the internet, they couldn't find it. So I now call my lawyer. And I've told the people that I'm working with them, they are ready to help me, to support me to go to Questura. So I just need the explanation. Where can I take the people that I'm working for? Where can I take them to go and collect the form? You know, if they want to, they can find a commercialista, because the person who signs their contract for them, a commercialista or the patronato office or CAF office, they can go there for more information on that. Or if they want to fill the forms by themselves, they can go to the Interior Minister website. The process of filling it is there. You understand? Okay. You will tell them Ministero dell'Interno. Ministero dell'Interno. So Okay, that's the Interior Minister website. If they go there, they can get all the way to do the application and the rest. Okay, okay. It's not the lawyer that will help me to. Even the lawyer can support, but the final thing is your boss, because they will use his SPID code. There is something called SPID code. That's the thing they will use for the application. You understand? Okay. Yeah. Okay. Because I hear when you were telling that sister that she should go to Postapay. That one, she is apply. The document is different type, so her own issue is different from your own. Okay, okay, okay. I understand. Okay, thank you. You are welcome. Okay, thank you. Okay, we cannot go to Questura direct. No, you can go there to ask information because you know now, before you can go Questura, you have to have appointment there. If you don't have appointment, they will not let you enter. But you can call the numbers and also let your boss speak with them. They will give you information. Anywhere you are, you search it on your Google. Maybe Questura of Torino, Questura of Milan, you get the number, and your capo will speak with them and ask the question he or she don't understand. Okay, okay, thank you. You are welcome. Thank you. Thank you very much. God bless you, sir. Amen. Thank you. Amen. Hit the like button if you know you are here. Yes, I've hit it already. I've hit it. Okay, okay, sorry. Yeah, hit the like button if you know you are here. If you know you are here and you are enjoying this program. As I said it, if you need anything like a cloth for your birthday, you want me to put your picture, anything at all, any design for phone covers, phone case, and all those stuffs. Blacks in Europe TV, we do all those amazing job because of the love you guys have given me. The channel every day it's become big and bigger and bigger and bigger, and it will be bigger every time because you know we don't fake here. We are here for the reality. We educate and we learn together. Greetings to all the new bloggers, Chidani, Balanceware, Crown Queen TV Talk Show, Prince TV 05, Official Cracker, Lily TV Talk Show, Europe Family TV. You can go there and support my wife channel. Also go there and show her amazing support. Hit the like button if you know you are here, and if you know you have not subscribed, this is the time you have to subscribe, because here more things are going, more things are going. Yeah, the experience is there. We did this work more than 3 years ago, so you know you have to know that the experience, we have it. We have it. What we tell you is what Questura will tell you, because we are the best teacher and we will teach our children to become better than us. That's how it is. Hello? Yes, bro. How far now? Yeah, cool, cool, cool. Yeah. I wanna ask you. I have a question that I wanted to ask. Maybe I may be out of topic, but this thing is very concerning. Yeah, you can ask. So far as it's on this platform, any question you feel like you don't understand, you are free to ask. Thanks for your understanding. When will there be a flight to Africa, from Italy to Africa? Yeah, I think now Italy international traveling is allowed. But one thing I cannot confirm, because the day the minister did the live, the press conference, surely I didn't watch the video, so I didn't hear everything, and I've not yet read the news. You understand? So, Okay. There is one guy called Prince TV and Official Cracker. If you can search these two channel, they did a video about it. So you can check them right now, and you can get the real details on that, because truly I saw it, but I didn't read it, and I've not watched the video from the prime minister. So I can't give you the specific information concerning the traveling outside Italy. Okay, because for them, I checked them yesterday on YouTube. I saw them, but there was no number available to call. That was the problem. I find difficult to contact them. Let me check. Official Cracker, if you are here, you can drop your number. Prince TV also, you can drop your number, because I don't know. I have their numbers, but I don't know. Maybe it's their private number, and I can't drop it on social media. You understand? Yeah. Okay, no problem. I will be watching your show so that if I see their number, I will call them for verification. Yeah, okay? Or you can drop message on their comment buttons, comment section, so that they will see it and reply to your issue. Okay, no problem. Thank you, bro. You are welcome. Guys, try, try, try. Make una try, make una dey drop una numbers on the comments. Una go pin am, e go dey on top. If person need you, e go dey easier for the person to catch you up. You understand? Charles Augustine, he said, "Good evening." Godwin Abel, he said, "Good day, bro." This one, he said, "Courage." He said, "Thank you for publishing Lily's number. May God bless you all." So that's how it is. So the document, as I said, it na two type. So sometimes the explanation, maybe you come meet say I dey explain something concerning the subordinato, and you no dey qualify for the subordinato. You go try your best. You go call. You go know the real information. If not, you go go apply the one wey you suppose not apply. And at the end of the day, you go come be like say you don lose your money. You get me? Hello? Hello? Yeah, please, can you loud your voice a little bit? Sorry, I'm following your program right now, but I just want to ask one question. Okay. I was working in a restaurant, but I don't know if restaurant is applied to this. For restaurants, for now, they are not involved. For restaurants, they are not involved for now. Okay, okay. Yeah. I just want to be clear. Yeah, restaurants are not involved. Thank you very much. Yeah. Hit the like button, and you have not yet subscribed. As I've said it, try your best as much as possible and subscribe. Yeah. As much as possible. Hello, Mr. Sam. Yeah. Good evening. Good evening. How is your family, Mr. Sam? We are doing amazing. I hear that your wife have a little accident, but at least she's getting better now. I hope so. Yeah, yeah, yeah. For now, she's strong. She's strong. Every time I'll be calling you, I'm from Alexandra all the time. I call you, sometimes you don't pick call. I don't know. You know, sometimes the number, this particular number is not with me, always with my wife. So unless I'm live with you, then I will be having the opportunity for this one. Okay, because all the time I be following you for 2017, I be following you on this your platform. I am the guy that came from Montana. You remember? Okay, okay, okay. I remember. Let me write your number so that maybe I can message you with my number that always with me. Okay, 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 okay. And I want to ask you a question. Okay. I have humanitarians before. Yeah. So I change it to subordinato. Yeah. You understand? But the document is not out now. But this one that they are saying that somebody that did not change it quickly, that they go and take 6 months. So I don't understand. No, you have converted it and it's not yet out. Yes. Yes. You have to wait. That one, they haven't revoked it. It's just that you put it on renew and it's not out. Okay. What of somebody that did not put it in the renew before this lockdown? Even so far as they haven't revoked the document, you don't have any issue concerning this matter. Okay, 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 okay. Yeah, it's not like, let me explain it well. It's not like maybe if you have put it on renew or you haven't, it's not those people they are talking about. It's people, maybe the document expired. They couldn't renew because of Salvini law, or they couldn't convert it. Okay, now I understand. I get you now. Yeah, I get it. I get you. That's how it is. Okay. No problem. No problem. I'm very grateful for you to pick my call this moment. Thank you. Thank you for the good news. Thank you for the program. All the viewers, please. Assam is the best in Europe. you, bro. Thank you very much. You are doing good. Yeah. Thank you, thank you. So, guys, subscribe and hit the like button. You know, we have some followers. Follow us way back 2017. You understand? There are a lot of good content creators that I even inspired the time I started. I was watching them, the likes of Black Malik, the likes of Critics News, and even Chidani. He started the same time I started, you understand? There are a lot of guys who are having experience in this work, and I met them in it, and they are still doing amazing and pushing hard, you understand? All this work, you know, that's why every time I like educating the new YouTubers, it's like focusing and try do what you know that you know how to do it. All those like pretenders doing what you know you can't, you know, it will not help you. You can do it. It's like somebody wey, like, you wan hide your character. You know, the character, e be like pregnancy. You no go fit hide am. No matter how it is, how you be, if you be ungrateful, e must show. If you be jealous, e must show. Character, they no fit dey hide am. Any character wey you get, if you like go stay America, America people go know you. If you go German, German people go know you, because na wetin, like, you don plant in you. You understand? If person do something for you, you no dey see am. And those things, I swear to God, e no go help you. You go try your best, but it will not take you anywhere. Do you think 3 years in this game, from 2017 up to date, we are still on document? You think say if we dey do rubbish for here, Questura for never come invite us go court? You understand? So na so e be. And we no dey pick people content. We go sit down. That's why every time I dey talk say person video. Sometimes some people I dey see say they go carry my video, they go post am on their channel. If you do that, no be say you dey do me, or maybe you think say I don do video, you wan carry am. But the channel no go get future, because YouTube dey get something wey they call copyright. The copyright, if even in music e dey, it's like maybe Davido don play music, you carry the video in beat, the melody of the music, Davido fit copyright the music, even though in picture no dey in that particular video. So far as the beat na im own, the melody na im own, you understand? And the words wey you use na words wey im don talk am in im music, e fit copyright am. Na so YouTube too, we still get am. For example, I do video, you carry my video in your video. As you post am, I dey get notification say you don use. You understand? But some illiterate dey say, even though you mention person name, say maybe Balance Well, im go go copyright you. For example, we, the news wey we dey read, na we get am. Na La Repubblica, La Stampa, na im dey do am. So if you fit go bring La Repubblica news come read am, na your name, if person mention, na im they go fit copyright. It's like illiterate, you understand? They go say they go school, but they no understand what is copyright. You understand? For example, maybe I go vex say why they call me say Hassan, so I wan go do copyright. Okay, you go report. They go ask you say wetin you talk. You say you mention name. Which name? You say Hassan. Okay, the Hassan, only you get Hassan? Na you be the first person wey they don name you Hassan? You say no. Meaning say na foolishness. YouTube sef, they no go mind. Copyright wey you go fit do is if person don use your music, your video. And if you be musician, if they don take your beat, your melody, or your words, your lyrics in the video, na im they fit dey do copyright. But you know, the educated illiterate, they no know anything, they no go wait learn. They go dey fool, they go, and their foolishness, anywhere they go go, e go still show. So please, if you wan go for the document, as we said it, focus. Know say you dey qualified. But if you say, "I wan try my luck," try am. But my problem is, tomorrow, no come out, come say Italy people don chop your money. You understand? That one na something wey me wan make una know. No come complain say Italy don chop your money. Yeah, hello. Hello, please. I wanted to ask this. Abeg, low your distance small. Okay, I have 6 months sojourner. Yeah. And last year, and it expired on October. Yeah. But I don't have contact from agriculture or any kind of this place. How can I get this kind of document they are sharing? Because before now, I have appointment on April, and that time is the time coronavirus, which was there. I could not renew it. But now you have to wait for your renewal of your document. Yes, but right now the date I have before have expired. And so you have to carry another date to renew the document. I have to carry another date. Because they gave you appointment date, and because of the coronavirus, you couldn't. Yes, I book appointment on online. Yeah, and because of the coronavirus, you couldn't fulfill the appointment. Yes. So now you have to book another appointment. Okay. Yeah. I think that I can use this appointment, this one to get the one they are sharing. No, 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 no. Okay. Yeah, you can't use it. Because if maybe, for example, you have to work in agriculture sector, domestic work and all those stuff, that one I can say try your luck. You understand? Yes. Yeah. Okay. Okay. Thank you so much, bro. You are welcome. This one, he said, what is the difference between subordinato and sanatoria document? Okay, that subordinato document wey dem dey talk. For example, if maybe you get some document, you convert am to permesso di subordinato, that working permit. And this sanatoria, na document wey e get two level. The document, e get temporary one, and e still get part wey e go give you working permit. The part wey go give you working permit, na im be the one wey those people dey work in a company, but they no get document. So the capo go promise say, okay, make una give am the paper. I wan give am 2 years contract, 1 year contract. They go look on the contract wey your capo wan give you. They go give you that same subordinato permit wey we get. You understand? So the sanatoria na two leg im get. The other leg na im go get the subordinato, and the other one na im go get the ricerca lavoro. You understand? So that's how it is. And there are some people, maybe im get wetin dem dey call am, causa speciale or humanitarian. Im change am, e go fit change am to that subordinato without applying for sanatoria. You understand? Three times negative, can I apply? The three times negative is if you get the three times negative and you dey inside the categories wey dem dey talk, you go, because I know say three times negative, you must get a lawyer. So you go contact your lawyer, they go know the process wey they go put your own, you go go for the document. Hit the like button if you are here, 100 and something watching, but no like. You never like. I know say you never like. If you wan call, you go fit call. We get 6 minutes more to leave. So you can call and ask what you feel like you want to ask. 3512377125. I don't want to finish the program before calling me, because here we talk of documents, and by saying, "Oh, I no get document, I no fit renew am," or this is not something wey you go say na secret. Document matter no be secret, no be wetin dem dey hide put or dem dey lie put. No, be truthful to yourself and be honest. Maybe the question wey you go ask me online sef, maybe through that question, person go get opportunity to help you. Make you pass that process, take get your own document. So me, mostly I dey talk say all my life, I no dey like fake things. You understand? I like make I dey open up. Maybe person go hear my cry, my tears, e go come. No be say I go come, I go say I get this o, I get that o. While they go go investigate, I no get am. That one you go see say shame go come catch me. Even to come online, I go come dey shame because I don fool myself show una. For example, me as I dey, area where I dey, black people dey here. City where I dey, although na village, but black people dey here wey know me. Okay, now I go come dey lie say, okay, me get limousine o, I get Fiat o, I get this o. While the people dey still dey watch me, wey dey know say na this boy e dey craze, which lie e dey blow so. You understand? There are many people who is watching me, MPTV. Yeah, one girl wey dey this our area, wey e dey come our house. You understand? All of us, many, many people, Blizzy Ivy, they know me. So you think if I fake, they will talk it. They will say, "No, this brother, he too dey lie." You understand? Darlington TV dem. So many guys knows you, so you don't have to come online lying because of you are online. No, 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 no. Face the reality and focus. God can bless you through your truth. No be by lying to yourself. So if you want to call, 3512377125. He said, "Correct guy, you too much. Greetings." Destiny AB, thank you very much. Thanks for the explanation. May God bless you. Hey, Wheezy Wheezy, you dey come 1 year, 1 year. I remember say me with you get talk o. I never. E get one day, Wheezy Wheezy, you call me say make we talk, but e be like say that day I no come get time talk to you. Wheezy Wheezy, you fit call me later, especially Saturday and Sundays. I dey free well well. Coronavirus said, "Bro, I get everything, the requirement, but now I am in Germany. Can I come back to Italy to apply. If you never confirm in Italy, I think before March 8 or something like that. I don forget the date. You no fit come apply for the document. You understand? So you wey you dey outside the country, well, you no go fit. Stellary, long time. Stella, how body now? How your oga? Hope say you dey fine. Today you no quick come, or you come, na me no see you quick quick. He say, bro, please, where did you say we can apply for the form for badante? Yeah, if you dey subordinato, the form, if you go to the Ministero dell'Interno, you go get everything there. You go fill am, or you go tell your capo, him go find in commercialista. Dem dey know how they go follow up with you. You understand? Because most of the capo, they no sabi fill am, so they dey like to meet their commercialista or the patronatos. They go help them put the processing on the application of the document. You no see me quick o. Meaning na make I talk, I say maybe I no see you quick. You know say you be how this that lizard wey dey turn, maybe you fit turn turn yourself. Whether na chameleon they dey call am. Maybe you don change yourself. You say you come later small. Na make I no see you. Na make I no see you. So you go fit call. We have 3 minutes more. 351237712. Stella dey chop since. Ah, okay, Stella dey chop. Ah, okay, I get am. Stella, no, you like food well well. Na food make e no quick come. You understand? So you go fit try your own possible best. You go do am. This one no be anything. My own is know say you qualify. If person tell you say you no qualify, you go do am because, for example, you dey mechanic shop. Person go tell you say, go apply am. You understand? It's just that you are trying to deceive yourself. At the end of the day, you go still come. Looking good. I don't get your notification anymore. Why? Yeah, Emeka John. Now where I dey, my network, e dey na seasonal network. Sometimes e go vex, e go dey disturb. So if you no dey get am now, wetin you go do? Unsubscribe. Make you still subscribe back. The network, if you unsubscribe and subscribe again, you go see say things go still change on your phone. Recently, many people, even one of my phone wey I dey use, me by myself, I no dey get notification on the phone. Na the network wey I dey, I no go lie una, na very, very, very cottage. So na im make all these things dey happen. Hello? Hello, Hassan. Yeah, bro. Yeah, good evening. Good evening. I've been calling your number, but you not pick my call. So I don't know why. Which number? Which of the number? Actually, wait. It ended up with, ends with, that is 568. Okay, okay, okay. The Lyca, the phone is off. That phone is off. Please, because I saw one of your brother talking about, because I have someone to move from Nigeria to Europe, and they say you have idea of such a thing. So, We can talk that offline. Maybe we can talk it later. Then give me your number, the number I can call and get you. The one which is 85, that's the only number I can give you, but I can't give you my personal number. So the 85, the phone is off because the screen is not working. So on Saturday, I will grab a new phone. So after getting that phone, I will insert the SIM card there. Then you can call. But for now, apart from this number, there is no number I can release to you. No, I think your number I have is the one that has 771 some 125, I think. Yeah. That is your number I have. Yeah, yeah, this number, this particular number. But no one picks. If I call you ordinarily, apart from if I call you other days. Yes, I said if you can call, you can call this Saturday. You understand? If you call me this Saturday, you can get me. We will talk about anything you want to know. Okay? Which number will I use to call you and get you? The number which ends with 85, 3510851685. Well, call it later, later. I don't have that one. 35. 3510. 10. 85. 5. Yeah, 1685. 1685. Yeah, that's the number. Call when? On Saturday. I'll call you on Saturday so that I'll know what's up. Okay, no problem. Yeah, thank you. Yeah. So, guys, thank you very much for supporting. So, make sure, as I said, you know the category you fall into. He said, okay, I will call you on Saturday or Sunday, bro. Thank you very much, bro, for your good job. God Almighty will continue to bless your household in Jesus' almighty name. Amen, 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 amen. You are the best update I have even seen in social media. God bless you and your family. Thank you, Destiny AB. He said, bro, I'm doing contract now. It's 2 months agriculture. I can't get your question. Can I apply? You are, yeah, if you are with a contract, tell your capo, your capo will do the application for you, my brother. Your capo will do that for you. So don't worry. So far as you have a contract, just contact your capo and everything will move well for you. Yeah, so just contact your capo, and contacting the capo, everything will be fine for you, okay? Just continue sharing the video, liking the video, and every time, as I said, we are here learning. If you have any information, you can also call and drop your information. But for today, this is here we're gonna end the program for today. So make sure to apply the one you think you are qualified to apply. And the 6 months, don't deceive your own mind that, oh, na just normal 6 months. If I apply, I no fit use am. Even if you apply am today, next tomorrow you get contract, you go fit convert am. So the converting, e no mean say make the document expire first. No. You go fit convert am any day, anytime you get a new document. You understand? A new working contract, for me to say. So that's how it is. So focus on it. Just do research on that and know say you dey qualify before you go shook hand. Let me paste this one. Is a last caller. Hello? Hello, Hassan, good evening. Good evening. How is work? I'm doing good, and you? Thank God. How is your wife? She's doing cool. Okay. I called you before, but you were not online. Ah, okay. I thought maybe it's because you are not on live chat. That is why you don't want to pick the call. No, the phone sometimes is not with me because, you know, if we come online, we hold the phone for what we want to do. But if I'm not online, sometimes the phone is out of me because it's not my personal phone. Okay, I want to thank you for your good work. You are really trying for we. You understand? You are welcome, my brother, my sister. Yeah. There's something I want to ask you concerning this sanatoria. You have been saying it even when the time of bonus you tried. Yeah. You make me, I got mine. And this one again, this is sanatoria document. Yeah, it's from you. I heard about it from the first day. Yeah. But I continue to follow you always. Any day you want to do live, even I'm watching you. Yeah. You understand? Yeah. So I have a contract of 7 months contract. Yeah. It will expire December. Yeah. You understand? Yeah. But I was in CAF last week. Yeah. But they told me that I should come back this week so that they will forward it to confirm whether I'm qualified. Yeah. Then when I got there, she said, yes, I'm qualified. But she's asking for passport. Yeah. I tell her that I'm still in camp. You people know that asylum people don't supposed to have passport. Because they don't supposed to have passport. Then why asking passport? She said, yes, it's the only passport. She will use the passport to apply it by herself for me. But if there is no passport, I have to go to the questura with my boss. That is my capo. Yeah. So I went to my capo. I told him that look at what I'm passing through, look at what I want to do. And she said it's only this lavoro subordinato I will do. I said, okay. Then when I got there, they told me that they gave me contract, but then they cannot follow me to the questura and apply it for me. I said, ah, if they buy the money, I will pay the money. But you just go there for me and say, yeah, I'm working with you. Just only sign. He said, no, that they can't. But they gave me this paper. This paper, look at that. Let me read it. He said, ricevuto di invio comunicazione ordinaria. UNLAV. That is the name of the paper. Which people gave you that paper? It's the place I'm working. The company or how? It's a company. It's a company where we I'm surprised that the, what's their name? The CAF office told you it's only passport, because they did not say only passport. They said something that you can prove to show that you are from this country. For example, your nationality. She just said it's only passport. But the way she's even confusing me the most, she said, I'm going to pay almost 700. Because the subordinato, you pay 500 flat, and you also pay for 30 euro for something else. And I don't know why she said almost, because 530, almost 700. Because maybe she also charged you for the application and the rest. Because she's the one applying for you. Yes, I'm confused now. But your boss, can't he do it online? They said they don't do this type of thing, that they can't do it. They will not do it for me. The company said they will not do it. Yes, because I was there today. I went to their office. They said they can't. Meaning they don't want to do it because the website is there, which the Nulla Osta Lavoro, if you go there, he will use his speed and everything to do the application for you. I don't know why, and I don't know the reason why they are doing that. I don't know. Okay, then can you try your best and go to Questura and ask if you can use your nationality? Because I know you can use your nationality. Maybe the Questura too. I don't have anything now for my country. I don't have. Yes, and you have to have something because you can't apply without anything from your country. So you have to start it now if you know you need the document. Okay. Yeah. But what I was even thinking, whether if I can block this contract and look for another work again, and like in the same category. And if you, how will you be sure that you will get the work? No, I'm sure of it. And if you know you are sure of it and the person will agree to help you, then quit and go there. Okay. Yeah. But the only thing I can advise you, are you sure you get it? So if you are sure, you can quit. Sure. Yeah. So if you are sure, you can quit. But if you know you are not sure, you have to stay there. Okay. Yeah. Okay, sir. Thank you very much. Thank you too. Tell them nobody should call again, please. Okay. He said that nobody should call again. Yeah, you are the last caller. Yeah, you are welcome. Yeah, you know, cancelling of the contract, me, I dey fear am because if you go cancel the contract, they no come give you another contract. Na im be the problem o. E go come be like say you don stop work because of document. You no see the document, you no come see another contract. You know say, guys, e dey be. The document seems to be a scam. I hear another information that people with job contract cannot apply for this thing. But if you go, they tell you say you no get job contract, you get job contract, so no apply for that. Make your capo close the contract, make e start the application. After they start the application, they go re-sign you a new contract, because that's what the lawyer said. You understand? Say if you feel like they say your contract na old contract, then you go cancel the contract. They go start the application, your capo go renew am for you, because the thing na just 2-3 days, they go do the application finish. This thing is a scam. Meaning say Italy people, they wan scam people, collect their money. Okay, the woman, e say e wan regularize illegal. So now they wan chop the money, they no go come give them the paper. So that's why I say some word we don't have to use it on social media, especially because dem dey wan give to the people make they use am take sign dem contract. So, and I'm sure 2009 this thing happen and they share the document. Although some people own e no work well, na im make some people they don start say, I fit find passport for you, I fit do this for you. You understand? There are some, their own way they dey talk. We believe say na truth because, yeah, e get somebody in the area, im don stay the country tey wey im know the process. Those people, if you wan go give them money, make they help you for process. I go tell you say go. But there are some too, the passport wey you dey talk about sef, dem they no get, they no know how to apply. But because they don hear say people say they go help, dem sef don start say they dey help. And the same people, na dem they dey come, they go come say, this person dey wahala, make una contribute money for am. And na lie, nobody dey wahala. They go collect am, they go use am feed their family because blagging no dey leave them, make we know their pain. You understand? Make we help them survive them. But they go come dey lie, dey publish news say person dey sick, e say make una help am. All of them na scammers. Many, many scammers don come out because of this particular document wey they wan share. So if you no take care, you go enter one chance. My brother, you go come be like say they go chop your money, say they wan give you passport, while the person sef, e no get even paper wey they take dey do the passport, e no get am. You understand? So make una open una eye. Like Lily, as I said, na old woman wey, matured woman, no be all these young young boys, young young girls, you understand? Na matured woman wey be marriage woman, responsible woman, im dey inside Rome. That one, im go fit waka with you, even though you from another state, say you dey go there. So far as you with her go talk well, if na to come, make you find one area, make you chop yourself till day go break, make you go do am. The sister go fit at least help you. All those people, no be all these our young young boys. So na to find money go feed their girlfriends dem, na im they dey find. So we must try our best, make we shine our eye as this document dey, because the scams dey many. This social media, scams full am. If you no take care, people go dey chop your money anyhow, say we wan use am help this one, but na lie, na im family you wan use am go do. Make una still shine una eye well well. Go Europe family, abeg, make you go support there. Stellary TV, make una still go support. Chidani, Chidani, make una still support am. Naomi John, how body? Ameka John, how body? Don HP, I hope say you sef, you let us pray. Okay, Naomi John, pick my call. Oh, okay, okay, okay. Naomi John, sorry, call again, call again. Let me know your last number. Right now, I see your last number because I no know say na you. So we go end the program with prayer. Our sister Naomi John say e wan call. Choice TV channel. Hello, Hassan. Oh, Choice. Long time o, I no dey see you. Where you go? You travel or you get visa? You wan go US? Choice, I hope say you dey fine. Long time, long time, long time. This is one of my channel members, Choice. May God bless you, Choice, for joining my membership. Una na im be the real supporters. No be the ones wey dey do ungrateful. Una na im be real. Make una dey push am, make una dey push the thing more. We go support more, you understand? Good one, bro. Yeah. I wan go US o. And then quick, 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 quick. We support you. You go get the visa in Jesus' name. You go get am. Berima Joe, he say, Hassan, I'm late today. Oh, Berima, where you go? Where you late today? Where you go? You travel? You sef, you travel? You travel go somewhere? Naomi John, I dey wait your call. Naomi John, you too much, bro. Christopher, thank you very much. Thank you very much, Christopher. May God bless you, Christopher. He said, I cannot close my contract because of document. My brother is better. No, but the contract, if you close am, no, you know, no be say you close am say you no go work again. You with the capo go talk say because of this and that. You understand? He said, I no travel. Okay. Choice, you no travel. Okay, that's great. That's great. Let me try. Ma try. Be like say Naomi John. Naomi John, your call no dey come o. Can someone apply for the 6 months? Yes, someone can apply if you are qualified. If you are qualified, you can apply. Naomi John, I dey wait for your call. He said, Choice TV. He said, how your wife? My wife, e dey fine, e balance, e dey fine, e strong. Every day e dey shine by the grace of God and una prayers wey una dey give am every time. E dey strong, yeah. He say, I go some job o. Ah, okay, okay, okay. Let me try Naomi John number because e number no dey come. Okay, okay. So, no be him be this one now. Ah, okay. Naomi, I don get your number, no worry. Our sister Naomi John, you wan pray for us, yeah. Trasferendo la tua chiamata alla segreteria telefonica. Mamma mia. Risponde la segreteria telefonica di Naomi, your number no dey come o. Maximum respect, brother, for your great job. Yak Usman, thank you very much, Usman. May God bless you. Hello? Hello. Yeah. Hey, brother. Yeah. Good evening. Good evening. Oh. Brother, sorry, I want to confirm something from you. No problem. Make you confirm. You said something about Qatari so that, some other time ago. So I have a political asylum document. I want to apply for Qatari, and I went to do my ISDE. They said I should come and collect it on Friday. So I don't know how, if I want to collect the ISDE, how can I apply for the Qatari? You apply, you go to the IMS or the CAF office where you went for the this thing. You ask them, they will check for you. Okay. Okay, but can I do? Is the Qatari still existing now? That's why I said go there and ask the place you will go to collect the ISDE. You ask them, they will know the process they will do for you. The one you are qualified to do. Other this thing. Oh. Political asylum. Yeah, there are different bonuses. I've forgotten the names, but if you go there, they will look into it and check for you the one you are qualified. Okay. Okay, okay. Yeah. No problem. You are welcome. All right. Thank you. Yeah. Yep. Okay, bye bye. Bye. Naomi John, I dey call you, your number no dey come. I don't know why. Alla segreteria telefonica. Risponde la segreteria telefonica di 3 2 7 7 9 1 Why the number? 3 1 7. Hello. Thank God. Yeah, I dey try your number, e no dey come. Na so me still dey try am. Good evening. Good evening, my dear sister. Other side. Other side. We dey fine. Good evening, everybody in the house. So Abeg, Naomi John, make you low the machine wey you take dey watch us. I don low am since. Okay. Belle. I hear, my sister. How about you now? Fine, fine. How is everybody? We dey strong. Okay, please, let's pray. Okay. You know that we are in this group. Let's pray, let's pray, let's pray, let's pray. Because without God, we cannot do anything. Without God, we can't move. That's it. Yeah. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started with prayer and end off with prayer. Prayer is the master key. Hallelujah. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started with prayer and end off with prayer. Prayer is the master key. In Jesus' name we pray. Amen. Heavenly Father, we thank you, we bless your name, we worship you. Amen. We give you glory, we give you honor, we give you adoration. We thank you for a day like this, like never before. Daddy, we say glory, honor be given unto your holy name in the mighty name of Jesus. Amen. My Father, my King, oh God, we are here for you again, Lord. My Jehovah Jireh, have mercy upon our life, oh God, wherever we are sinning against you. Or knowing or not knowing, Lord God, have mercy upon our life, oh God, upon our body, upon our soul, Amen. upon our family, home and abroad, oh God. Jesus Christ, have mercy upon them, oh God, in the mighty name of Jesus. Amen. Daddy, we said we are not a sinner, we are deceiving ourselves. We have sinned in many actions, oh God. You said all sin are all equal, Lord Jesus Christ. Wash us clean and wash us thoroughly in the mighty name of Jesus. Amen. My Father, my God, we come against every hindrance of the darkness over our life, oh God. Every lust of darkness, oh God, wherever they are gathering against our life, against our future, against our progress, against our document, against our job, oh God, we stand against it right in the mighty name of Jesus. Amen. Wherever they have gathering, Lord God, you said, surely they must surely gather. When they gather in one place, they shall scatter in seven places, oh God. Wherever they are raising our life, our future, our photocopy to their coven, today we silence that their power tonight, right now, in the mighty name of Jesus. Amen. We commit as many as all of us in this platform unto your able care, Lord. Those that is prepared to do this document, oh God, my Father, my King, oh God, may you give them long wisdom and long life and prosperity in the mighty name of Jesus. Amen. Those your children that are about to do this document, oh God, that they direct them according to your will, oh God. Direct them to the really place, oh God, that they will also fill this form, oh God, that be able to be with them, oh God, in the mighty name of Jesus. Amen. Any man, any woman that want to stand against this document issue, that make it not to overcome, that make it not to flow. Today, I stand against that document right now. I prevent the power of the Holy Spirit. I command the wisdom of God to rise upon that lawyer, upon that minister, upon anybody that want to stand against this document. As far they have prepared to do it, oh God, let that wisdom follow them in the mighty name of Jesus. Amen. Every barrier in this document, oh God, that make your children not to have it, oh God, we cancel it right now in the mighty name of Jesus. Amen. Daddy, your children that is not, they don't have any document, oh God. This is the opportunity that come, oh Lord, my Father, my King. May you give it to them in the mighty name of Jesus. Amen. Wherever they have sinned against you, that make their sin to injure their blessing, that make their sin to take this document from them, oh God. Jesus Christ of Nazareth, may you renew us to us, oh Lord, the mighty name of Jesus. I cover their life with the precious blood of Jesus. I cover those that are looking for the job, oh God. Jesus Christ of Nazareth, I also cover this platform unto your able care. Every power that is rising against this platform, oh God, that is making that this platform not to move forward, oh God, every gossiping, every spirit of agent of darkness, oh God, every spirit of coven, whatever they have gathering against this gathering, Father, my Father, my King, oh God, let them be consumed by fire, by thunder, in the mighty name of Jesus. I use this platform as a point of contact to reach the left bloggers unto your able care, Lord Jesus Christ. My Father, my King, oh God, you said forward ever and backward never. Every hand of evil that is commenting against this platform, that make this platform not to move forward, let that hand to cut off right now. In the mighty name of Jesus, I soak this platform in the precious blood of Jesus. Amen. My Father, my King, any of your children that is in this platform, oh God, that is willing to do your work, that is willing to do your good job, oh God, may you give them more wisdom and knowledge and understanding in the mighty name of Jesus. Amen. I also pray every spirit of jealousy, we cast it out right now in the mighty name of Jesus. Amen. Every spirit of jealousy, we cast it out right now in the mighty name of Jesus. We stand against their coven right now tonight, oh God. You said in your word, whatsoever we bind on earth shall bind in heaven. We bind it right now in the mighty name of Jesus. Amen. As we are going out today, as we are coming in today, those your children that go out today, that they are coming, let them come with your blessing, oh God. Let them come with your favor, oh God. I cover their life with the precious blood of Jesus. We cover our children at home and abroad, the precious blood of Jesus. Amen. Those that in the sick bed, those that in the hospital, Lord, my Father, my King, oh God, let them rise and shine so that they will walk according to your will, oh God. In the mighty name of Jesus. Amen. I commit your children, Lord, this document issue, oh God, every agent of darkness from our forefathers' side that say your children have traveled to this Europe, they will not have this document. Today, I stand upon that authority right now. We speak for the Most High God. You said in your word, you have already declared it for us, oh God. We shall receive it by faith. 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 In the mighty name of Jesus. Any of your children that put into this document, oh God, they shall be come out for the victorious. The victorious shall be their portion. Victorious shall be their portion. Victorious shall be their portion. In the mighty name of Jesus. Alternative death is not their portion. Premature death is not our portion. Premature death is not our portion. We will not sick, we will not die. We will eat the fruit of our labor. In the mighty name of Jesus. Amen. I cover this platform with the precious blood of Jesus. Amen. I cover that house with the precious blood of Jesus. Amen. I cover our son life, oh God, my Father, my King, oh God. You said in your word, any of your child that is bringing your good news, oh God, it should not fall into temptation. I stand against every blogger in this house, oh God. I use our son as a point of contact, oh God, to reach the right bloggers, oh God. You will not fall into temptation. You will not fall into temptation. You will not fall into temptation. Where others will go and fail, you will go and rise. You will go and win, oh God. You shall win the soul to the world, oh God. In the mighty name of Jesus. Amen. I soak your life with the precious blood of Jesus. Amen. Amen. I soak your family with the precious blood of Jesus. Amen. I soak our life in the precious blood of Jesus. Amen. As we say amen, amen is the authority, and amen is the prayer, and amen is the battle. We have already won this battle tonight, oh God. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Amen. As we are about to eat, oh God, we cover every of our food, the precious blood of Jesus. The water we drink, everything that we do, we cover in the blood of Jesus. Amen. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Amen. Amen. For in Jesus' precious name we pray. Amen. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the sweet fellowship of the Holy Spirit rest and abide with us now forevermore. Amen. Surely God, goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Go in peace and sleep with peace. Amen. Amen. Mercy shall be upon us, O God. Amen. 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 Our pocket will never empty. Amen. Amen. Our pocket shall be loaded. Amen. Amen. Men will favor us. Men will favor us. Amen. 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 Our head will speak oil. Amen. The oil of the Most High God. Amen. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Amen. Amen. I cover this platform with the blood of Jesus. For in Jesus' name we pray. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Good night, everybody. Good night. Good night. Good night, our sister Naomi John. Good night. Good night. Good night. Good night. Thank you, Sister Naomi John. She is one of our prayer warrior on this platform. We started with her even the beginning. You guys remembered with Prince TV, with the other sisters who always pray on this platform. Please, for now, after we receive prayer, no one, we will not answer any question again. After last prayer, you know, it's time for us to end. But I don't know who is it. Hello? Good evening. Yeah. Okay, can you call me back? Because now we have finished the program. I want to wrap up, so you can call me later. Yeah. So now no one should call. You know, we have end up the prayer, the program. So I think it's not time for us to also pick calls again, because after prayer, I think everything is over. Prayer is the end of everything. We start with prayer and we have to end. You know, we started this together with prayer and we always end it, but because of one or two reasons, we stop it. And now I'm sure this channel really need prayers as we started it before, because there are many people now starting against the channel, and I think all those people are the people we gathered together and we were praying, you understand, to hold the channel. But it's like now, you know, as human being we used to be, we always turn back at where we come from. We always forget that the people we will meet on our way out, they are the same people we will meet if we want to return. I pray that everybody that I want or I am planning to promote on this channel, I plead you guys. You know, it's like sometimes I feel like I don't want to do it again, but sometimes I feel like God used these issues to give me great wisdom how I'll go about next time if I'm willing to do something like to support anyone. My heart is open every time and ever ready to promote anybody. He is doing good job or he wants any advice from me concerning this YouTube or concerning his document or her documents, I'm ready to help you. You know, we started long time ago, since 2017. You know, we are forced, we have tried our best, we have pushed a lot. Now, if you come on YouTube, we have our channel membership, we have channel merchandise. You know, anything YouTube need to know that this guy is doing. YouTube blessed me, and even abroad, I'm blessed because Every time I say this word and I keep on saying it, 1 year, 6 months in Europe, I got my documents, I write my testamentia. So you have to know that this person is blessed and God have blessed me with the wisdom. You understand? I started this thing without the support of anybody. I started with my wife and one of our friend. That time I don't even know any blogger who is there to even mention your name on his channel. But now I give this platform to all of us that, yes, let me help somebody. If today I'm, maybe tomorrow I'm not online or I don't have the fame again, those people can also assist me. But black, sometimes you do them and they be ungrateful. This ungratefulness, not only on YouTube, not only on this my small channel. It started in our country from music. You see Banky W will help Wizkid. Later Wizkid will say this. Stonebwoy, he helped Kelvyn Boy. Kelvyn Boy said, "No, he didn't buy me car." Sarkodie, he helped Strongman. Later, they bring complaint. I know it's full of African people. Most of us are ungrateful. Most of Africans. So sometimes I used to see that it's like, it's normal. It's normal. You know, sometimes some people will be saying that, okay, if you help person, no look say e go do you good back. Even that our main Lord Jesus Christ, the time wey he cure some people, Bible I no too know, but I remember say in their video, Jesus video, Jesus ask say, "What of the rest people wey I cure? Why they no come?" You know say the other one go, make e go thank am, but the rest people no come. He ask am. That will show you say if person do good for you, no let the good come bitter for him mouth. E no good. You understand? So because this channel, I know many people wey say you wey you go talk bad against Blacks in Europe channel, you go go down, you go fall. But these same people, they still dey talk the bad, you know. So we dey forget ourselves, human beings. So the new people, abeg, the promotion e still dey go. Una wey don call me say make I set una channel, wey I never come. My work too many, una know. Because a day, if I no receive call sef, more than 100 and over calls, messages, 1,000 and over. I can't read all. I don't have any manager. It's me and me alone. So Saturdays, I dey dey free. All of una go dey help una small small. And una wey don dey big small small to like Balance Well, Official Cracker, Prince TV, make una still dey help me dey hold some, dey still dey promote them small small. E go still let the work dey easy for me. Chidani, yeah, Chidani, you na chef. You na chef. You know, being a big blogger no be by getting 10,000 view or 4,000 view or the rest on your channel. No, the speech wey you dey come dey talk on your platform na im matters a lot, not the viewers, the speech. Because if you get 10 people, the 10 people every day na good news, good news na you dey give them. E good pass say you go get 1,000 people, but the 1,000 people na rubbish they dey know. You understand? The thing wey you dey teach them, you no know any idea. You understand? You no sabi drive. You say you wan teach people how to drive. It's impossible. So like Chidani, na person wey e start this document issue, e don tey way back, I think 2017, 18. So all those people, they are people wey dey try their best, wey they know into. Like Black Malik dem, they still dey try. Most of the guys are doing amazing job. And I know say una wey dey start new, most una get the content, una get the mind to do the thing, but because una channel na new channel, they never too know una, they go think say, "Oh, this boy, e no get am." But make una keep on pushing, as every day if una call me and dey talk, keep on pushing, no lose hope. You understand? No lose hope. I know say you go send your video give your friend, e go insult you, e go insult you. Me wey I dey, na so insult I dey collect. Sometimes person go send the video give me, I go share am. The person go curse me say, "This boy wey you send the video come, wetin you know wey you wan send the video come?" But me, I do my work. The curse wey you go curse me, e no mean. God na him go judge all of us. I pray say may God may e no come Sunday or Valentine, because you know say na Sunday we dey go club well well. And Valentine we dey enjoy. So those days, if God come, e be like say Stella sef no go go the heaven. Official Cracker sef no go go. I go comot the list. God go comot many people. Thank you guys for supporting me. Chidani, may God bless you. May God bless you for your good job you are doing. May God bless you, your support and everything. You are one of the people wey be like say I still dey, every time I dey talk am, because person wey you with am start something new, most people they no go watch your video, but e still dey waste im time. E go come my channel, e go come watch Lily TV, Official Cracker, Balance Well, Stella, Stella sef na my pikin. That one, make una comot am. If e no come, I go go beat am for house. So you understand, all of una wey dey support me, Joyce Channel, greetings to all of una wey dey support me. May God really bless una. May God really bless una. God go do everything. Everybody, everybody. This one, I said, bro, read my comment. Choice Hassan, I'm here. Ah, okay, Choice TV channel. Choice, your name, I beg, do amendment in your name. You hear? Exactly. What you deliver matters a lot. Yeah, what you deliver. Hey, Benedicta. No, I no dey see you sometimes. You know say na now I see you. You say you never promote me, oh. Benedicta, dey comment every time, dey comment. All the people wey dey, they go know you. Dey comment well well. You na my personal person. This sister Benedicta TV. Now dey talk. Na me with am start my channel in 2017. 2017. Me, Benedicta with Europe Family TV. Now we start. This sister, make una stay thank am for me. All of them dey support our video wey that time all of us do. Although they block that first channel, but still all of us na join this YouTube wey strong come reach today. Benedicta TV, abeg, Balance Well, Official Cracker, dem, make una still dey support this my sister for me. This thing, Benedicta, make una support am for me. Benedicta, you know me, you know me very well. Me know am very well. Na one of our best friend wey be like say we with am don enjoy life. Although life bitterness dey somewhere, but still we live life together. We started all this YouTube together, you understand? But because of distances, na im make I can say now we don't vibe together and the rest, you understand? So na small small, because as I dey so, na im make I dey talk say there are many people wey know me real face, and anything wey I dey do on YouTube, they go say, ah, Hassan, na so e just be o. Me, my real color now I dey live on YouTube, so my real life now I dey live so, you understand? My real life. I go read your comment, Prince. E be like say you say you don drop many many comments. I no dey read. I say, bro, tell them I have new update for them now about to post. Ah, okay, make una go Prince TV. Say you get, make una go Prince TV right now. He say he get new updates wey he wan post on his channel. So you wey you never subscribe to Prince TV, make you go subscribe. Let her send her link in the WhatsApp group. Yeah, Benedicta, you no join the WhatsApp group. So Benedicta, if you feel like, we get WhatsApp group wey there na bloggers na im full there. So if you feel like to join the WhatsApp group, you go fit give me message on my number. I go put you to the WhatsApp group. All the WhatsApp group na people wey dey, na bloggers full there, so they go still dey subscribe for you. You sef, you go subscribe for them. So Benedicta, if you want, you go fit join the WhatsApp group. You go message me, I go put you for the WhatsApp group if you want. Because there, if you do your video, you go post am, people go still help you, promote you and support you and subscribe. So if you want, you go fit join the WhatsApp group. You go message me later, I go put you. He say make una support una sister o. They go support you, Benedicta, no worry. He say, thanks, bro. I like to listening to your message. Nice. Haja Am, thank you very much, Haja. May God bless you. So guys, make una continue, make una dey push like that. He say, please, I need your number. My number is 3510851685. 3510851685. If you wan join the WhatsApp group too, if you message me on this number, I go fit still support you. Stella say he support you, Benedicta. He say he don subscribe to your channel. He say, please, Hassan, bro, please add me for your WhatsApp. So message me on that my number. I go put you join the WhatsApp. All the YouTubers, very soon we go still do one. We go still do one episode. You know say every bring am back, they go copyright am. At the end of the day, they go say we no get anything to help. We wan do one video wey all of us, all the bloggers, una go bring am. This one go do one, this one go do one. We go join am, una go still share, share am, put for una channel. So make una dey support. And one thing wey I wan talk, there are some of the bloggers, if they subscribe for you, you no dey subscribe back. Make una stop all those things. I think e no go help. Make una stop all those things. E no go help. So thank you guys. May God bless you guys. 3510851685. The WhatsApp group. If you want join the WhatsApp, message me. Thank you very much for joining me. Day don dark, and my beautiful wife dey wait me, so I must go, ma go pet am. You understand? And e dey more important and precious, so we have to also check there. You understand? So I dey greet anybody, the loved ones and the enemies. I greet all of una. I pray say one day God go change una mind and una go come to una senses. Good night. Stay tuned. Till next time. Adios. Benedetta, greet Davido for me. Greet Davido for me, okay? Ciao, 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 ciao. Ci vediamo domani.